Алы сывӕллон дӕр иннӕмӕй хицӕн кӕны. Уӕлдай ӕндӕрхуызон сты, аутизмӕй хъыгдард чи у, уыдон. Ахӕм сывӕллӕттӕм фӕхъӕуы уӕлдай фылдӕр фӕкаст. Иннӕтӕй сӕ иппӕрд куы нӕ кӕнай, уӕд фӕстейӕ нӕ баззайдзысты. Ахӕм у специалистты хъуыды. Ӕнӕниз ӕмӕ аутизмӕй рынчын сывӕллӕттӕ иумӕ кӕм ахуыр кӕнынц, ахӕм кълӕстӕ кусынц Цӕгат Ирыстоны дӕр. Ӕнтыстджынӕй ӕви нӕ, уый та базондзыстӕм нӕ дарддӕр ӕрмӕгӕй. S I Head H Giraffe G. Ахиллесыл 10 азы йеддӕмӕ нӕ цӕуы, фӕлӕ англисагау цыфӕнды хистӕрӕй дӕр хуыздӕр дзуры. Йӕ уӕгъд рӕстӕджы йемӕ фӕкусынц йӕ репетитор, ома фидгӕ цы ахуыргӕнӕгӕн кӕнынц, ахӕм, ӕмӕ йӕ мад. Ацы аз лӕппу бацӕудзӕн ӕртыккӕгӕм къласмӕ. Хуымӕтӕгмӕ нӕ, Ахиллес рынчын у аутизмӕй. Первая реакция, естественно, как у всех, она бывает шоковая. Фыццагӕй куы базыдтам, уӕд ныл цыма фыцгӕ дон бакалдтой, афтӕ фестӕм. Низы тыххӕй куы ницы зонай, уӕд афтӕ вӕййы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон хабар нӕу уый. Тынг зын у, ӕрмӕст мадӕн нӕ, фӕлӕ бинонтӕн дӕр. Фӕлӕ адӕймаг хъыг кӕнын ницы пайда у, ницы дзы сараздзынӕ, уый бамбары. Цӕрын хъӕуы дарддӕр. Адӕймагӕй рауайы йӕ сывӕллонӕн ӕххуысгӕнӕг, афтӕ йӕхицӕн дӕр. Маринӕ Зафиридуйы цард бындуронӕй фӕфӕлдӕхт. Йӕ дӕсныйад аивта ӕмӕ йӕ цард снывонд кодта йӕ сывӕллонӕн. Ныртӕккӕ Маринӕ у ахуыргӕнӕг. Сывӕллоны, аутизмӕй рынчынтӕ кӕм ахуыр кӕнынц, ахӕм къласмӕ нӕ радта, фӕлӕ хуымӕтӕгмӕ. Мы старались все делать правильно, мы старались работать. Сарӕзтам-иу хӕларзӕрдӕйы ӕмбарынады, быхсынады урочытӕ, ӕндӕр ахӕм иумӕйаг мадзӕлттӕ. Скъолайы-иу цы мадзӕлттӕ уыдис, уыдон-иу иумӕ бабӕрӕг кодтам. Мӕнмӕ гӕсгӕ мах бакодтам хорз ӕмӕ раст хъуыддаг. Хатдзӕгтӕ дӕр уый тыххӕй афтӕ хорз рауадысты. Ӕнӕниз ӕмӕ аутизмӕй рынчын сывӕллӕттӕ иумӕ кӕм ахуыр кӕнынц, ахӕм программӕ кусын райдыдта ӕртӕ азы размӕ Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм скъолайы. Фӕлӕ Алайнаг гимназ куы байгом, уӕдӕй фӕстӕмӕ программӕйы куыст фӕдызӕрдыггаг. Хъуыддагыл бакуыста республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад. Программӕ ӕнӕхъӕнӕй ахастой дыууын ӕвдӕм скъоламӕ. Ацы аз ма сентябры проект кусын райдайдзӕн дыууын ӕхсӕзӕм скъолайы дӕр. У нас это новый опыт. Мы никогда не работали с такими детишками. Махӕн ацы хӕс ног фӕлварӕн у. Ахӕм сывӕллӕттимӕ никуы куыстам. Фӕлӕ бацархайдзыстӕм алы хъӕугӕ фадӕттӕ дӕр саразыныл. Нӕ ахуыргӕнджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ахӕм сывӕллӕттимӕ фембӕлдмӕ, семӕ кусынмӕ. Сараздзыстӕм сын семинартӕ ӕмӕ лекцитӕ. Иудзырдӕй, сывӕллӕттӕн сӕ ахуырады ӕппынӕдзух сӕ фарсмӕ уыдзыстӕм ӕмӕ сын ӕххуыс кӕндзыстӕм. Ӕртыккаг азы кӕронмӕ специалисттӕ бафиппайдтой, аутизмӕй хъыгдард сывӕллӕттӕ дзӕвгар кӕй фӕарӕхстджындӕр сты. Тынгдӕр уый тыххӕй, ӕмӕ се нӕниз ӕмгӕрттимӕ ӕмархайд кӕй кодтой. Ӕртӕ азмӕ скъоламӕ бахызт ӕхсӕз ахӕм сывӕллоны, сӕ алкӕмӕ дӕр дзы каст хибар хъомылгӕнӕг, тьютор. Это требование времени, потому что дети с ограниченными возможностями здоровья... Се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕтты ӕхсӕнадӕй иуварсгӕнӕн нӕй. Хъуамӕ ӕхсӕнады цӕрын зоной. Ныртӕккӕ алцыдӕр аразынц, инвалидтӕ ӕмӕ се нӕниздзинад исты хъыгдард кӕмӕн ӕййафы, уыцы сывӕллӕтты хуызӕн царды. Цӕмӕй сӕ сывӕллоны скъоламӕ радтой, уый тыххӕй ныййарджыты хъӕуы сӕ сабийы психологон-методикон къамисӕн равдисын. Ацы хъуыддаджы стырдӕр цӕлхдур ӕхцайы фӕрӕзтӕ не сты. Сагъӕссаг у, ӕмбӕлгӕ специалисттӕ фаг кӕй нӕй, уый. Экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ, инклюзивон ахуырад хуымӕтӕг ахуырад нӕу. Ахӕм сывӕллӕттӕн свӕййы сӕ фидӕны бындур. Уымӕ гӕсгӕ йын былысчъил ӕмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсӕн нӕй. Хъулаты Юрий, Биджелты Берта, Виктория Базгадзе, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.